Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Platt. So, ik kann kien Maishäcksler mehr sehn. Un in'n Moment maken wi dat hier von Hand to Enn. Oh Gott, wo fohr ik denn hen? Mi is wat op'n Grund fallen, wat ik weer opkriegen wull, aver ja. Dit is en Döscher hier, den verkööpt wi. Un den nächsten Slag, dor lehnt wi us een. Jo, un von dissen Slag hier maken wi Strohballen. Ik heff Bock op Ballenpressen. Aver vörher do ik dat eenmal, do ik eenmal mit den Schwader dör. Wiel so wie dat hier is, kann ik dat nich pressen. Dat geiht nich. So. Denn mutt ik mi en Döscher lehnen nehmen un en Ja, un wat noch? Weet ik nich. Ik glööv nich, dat reicht, wa? En Schwader heff ik ja al. So. Dat weer de. Jupp. Jo. Aver ik kunn eerst ja woll dat Getriede offohren. Oh, dat Häckselgoot is ok al weer vull. Dat is ok foortfardig. Oh, sauber, sauber. Fardig. Ja, genau, denn doot wi de nächsten 20 Dele, doot wi Strohballen maken. Eiskalt. Ieskoolt. Nee. Entschuldigung. Ik weet nich mehr, wat ik do. Dor hangen ja immer noch twee Schiller in de Luft. Du, du, du. Du, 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 du. So. Wo is denn woll de letzte Slag? Ik glööv, dat weer. Mutt ik mal kieken. 22 heff ik. Dree, ach, 19 mutt ik denn noch. 19 mutt ik denn noch. Okay. Oh, dat is bi 48 %. Dor will ik hier nich so lang rumklömen hier. Dü, dü, dü. So, fertig. Fertig, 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 fertig. Ik was denn bold weer mit de Schrootjagd. So, wat hebbt wi dor op? Gas. Denn mööt wi noch en bietjen Gas dor opfüllen. Gas. So. Ja. So. Vondaag heff ik keen Lust mehr to döschen. De Luke kummt dicht. Wo kann ik de dicht maken? Wie kann ik de dicht maken? Mörgen geiht wieder. Un ik brumm mit dat Wark na de Raiffeisen. Aver eerst. Tack. Wieso löppt egentlich? Ach, is ok egal. Ja, den Slag hebbt wi ok. Los, giff Gas, Olle. Een Dag is kiene Weke. Oh. Al weer Överstunnen vundaag. Obwohl, dat, Gott, wat, dat is ja jetzt de tweede Dag, Ingame-Dag, wo wi hier op disse Koort sünd. Un also, wi hebbt dor goot wat op Riege. Op Riege kregen, ja, genau. Ik was an Överleggen, wo ik dat hier achtern döscht. Aver ik will mal anner Siet hoch. So. Oh. Trüch, trügge, trügge, trügge. Ik will jetzt mal. Nee, beten gauer. So. Mutt ik mal weer verdichten hier. Verdichten. So. Mule weg. Nee, hier is noch een. Ik dacht, geil. Ik smiet mi weg. 100. Ik bün al de ganze Dag op 100 hier in'n Moment. Ey, deper geiht woll nich, wa? Hier is jetzt en Fleger övergahn, aver echt. Un de flüggt ok noch 100 Meter. Geiht de rünner? Ik dacht, nee, de floog so komisch, as wenn de Nee, dat weer jetzt nich hier in't Spööl, sonnern bi mi hier to Huus, outgame, wie dat so fein op Engelsch heet. So, un he hett 't schafft, he is fertig. Aver he söcht noch na den Rest, ne? Oh nee, he is noch nich fertig. Dree Planten staht dor noch. Ja, wenn du so wiet maakst, so draapst du de aver nich. Wacht even, ik help di even, du armet Ding. Ah goot, he höört dat vun sülvst op. Dor. Ah. Hallo. Ach so, ik stah op achtern, dat geiht nich. So. So. Dat weer 't. Fertig. Gah open. Halleluja. Halleluja. Ja. Ja, dat weer 't. Ja, leve Lüüd, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS15 op Platt spööl. Ik bring dat Ding hier jetzt na Feld Nummer 19. Wenn ik denn finn, 19, 19. Dat is dor bi 36. Aver dat is hopentlich nich so groot. Egal. So, wi seht us. Bit denn. Winke.